Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, anih tơjĕ. Jrai New Free, mơdah hăng tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai dŏ rŭng răng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt amăng tơlơi hơdip yua hăng Yuan wai lăng. Yua anŭn met wa, tơlơi Yuan ră anai tui ta ƀuh hrơi tơm brơi. Kơ kơmơi hmâo mă brơi ayŏng adơi ta mơ̆ng anih tač rơngiao, ñu mơ̆ng Việt Nam dih anai. Ñu mơit rai kơ tơlơi kơ ha ƀing mơnuih čar Kur. Mơit rai kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih čar Kur anai lĕ yua dah Yuan hơnai lĕ tui kơsem mơnuih mă črŏk wăt ană ƀuôn sang čar Kur. Yua anŭn čar Kur ñu lĕ, ñu ră anai lĕ čar Kur lĕ hơnai lĕ hiư̆m pă, lĕ ră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi kiăng thỏa hiệp hăng lŏn čar Việt Nam ôh. Lŏn čar Việt Nam lĕ ñu lăng ană ƀuôn sang čar Kur jing msĕ lŏn čar ñu. Hiư̆m pă lĕ hlâo ñu mă mơnuih ñu ƀu thông qua. Yua anŭn tơlơi mơi yơh tlen met wa, tơlơi Hun Sen ră anai lĕ ñu hil biă mă yơh kơ abih bang bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih anŭn hlâo ñu pia anai ñu iâu dih pơ máy bay không người lái. Thăm dò anai, ñu iâu biên giới. Ñu ƀu hmâo thông báo kơ tơlơi Hun Sen ôh. Pơ ñu lĕ ñu Hun Sen lĕ mă bruă hợp tác song phương. Samơ̆ song phương bruă anet bruă prŏng hlâo anŭn ñu khŏm thông qua. Thông qua tơña. Tơña yơh. Samơ̆ anai ñu hmâo tơña ôh. Yua tơlơi anŭn yơh ta ƀuh ră anai. Hơnai, tỉnh Sầu Riêng, laih dơ̆ng anih tỉnh Mlung. Hmâo tơlơi ană ƀuôn sang, či ta iâu Jrai yŭ. Rŭng răng biă mă hoang mang kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă. Laih mŭt tơma mơ̆ng plơi kơ tăm ñu lĕ. Ƀuh kơ nao ƀuh hma, kơ nao jloh pô đao kơ ană Jrai lah. Jrai yŭ. Nao mă kơ, laih tơña kơ thăm dò tơ thăm vấn kơ, tơlơi taih kơ. Pơ mơ̆ng anŭn lĕ, kơ lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Jing arăng yap mơnuih quốc tịch Campuchia. Ñu quyền kơ̆t lĕ ñu taih ană ƀuôn sang mơnuih Campuchia. Ih ƀuh. Ih ƀuh anai hiư̆m pă dih, ih ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă mơnuih lŏn čar mơkŏn hiư̆m pă găl mơ̆. Kâo bơni kơ abih bang met wa khăm čuôn, abih bang tar ƀar lŏn ala. Tui ayŏng adơi kơmơi dŏng tŭ đih. Kâo mơ̆ mơthơr ih tui kơ ayŏng adơi kơmơi anai. Mơ̆ng kâo hrơi kâo hrơi. Laih anŭn ƀĕ kâo lĕ wĭt kơ bruă tơlơi anai. Mơ̆ng blan 2, lơ 6, anai truh ƀơi lơ 6 blan 7. Blan 7 laih. Hrơi lĕ truh 50 hrơi. Blan lĕ jing 5 blan. Anai, tơlơi yơh ayŏng lĕ anŭn, kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi. Plơi pla ană ƀuôn sang, wơ̆t pơ čar Mi, čar Prang, wơ̆t pơ Thái Lan, Campuchia. Kâo tơlơi kâo ƀuh anŭn. Ñu ngă anŭn, djăp mơnơ̆ng ñu lĕ phải thông qua nhà nước ñu lĕ. Sai phạm luật nhà nước anŭn ñu lĕ. Djăp mơnơ̆ng ñu ngă. Tơm anai tơlơi yơh ta anŭn kơ ñu anai čŏng mă phă pơrai abih laih. Pơ Campuchia, ñu hmâo lŏn ê, ñu hmâo khua, lĕ hmâo pô wai lăng. Anŭn yơh. Hmâo pô anŭn wai tơhan anai tơhan adih. Lĕ bác sĩ công ty ñu hmâo. Samơ̆ Việt Nam đĭ rai dih pơ không người lái anŭn kâo lăng tơlơi ñu ngă anŭn. Ñu ƀu xâm phạm mơ̆ ñu pơmĭn bruă anŭn hă. Anai ñu thâo lĕ kơ arăng mơ̆ djăp mơnơ̆ng ngă lĕ sai pháp luật nhà nước ñu lĕ. Lĕ anŭn sai nhân quyền ñu lĕ. Khua lĕ sai anŭn báo chí anai dih ñu lĕ. Anai ñu đĭ anai dih pơ tơlơi gơ̆m kơ arăng đa kơ lĕ máy bay không người lái pơ čar ala arăng. Anai ñu či ngă mơ̆ ngă. Ñu pơsoh tơlơi anŭn. Kâo tui kâo pơmĭn, kâo ƀuh. Lĕ anŭn ƀơi abih bang met wa khăm čuôn pơmăng kơsem lăng. Ĕp lăng lăng tơlơi anŭn Yuan ngă. Ƀai anai yơh, tơma kơ ană Jrai ƀe ƀuôn sang ta gơ̆ tơmŏ khua mơ̆ anŭn pơkŏ dơ̆ng. Ƀai jai ñu ngă. Ƀai jai yơh ñu ngă. Anai Hun Sen anŭn lĕ. Ñu abih bang lĕ ƀu thâo lĕ. Hun Sen Campuchia mơ̆ kŏ, mơ̆ wai, pô wai lăng, mơ̆ lŏn ala. Mơ̆ tơhan, mơ̆ guai. Dŏ ñu năng ngă mơ̆ tơlơi gơ̆m. Anai tơlơi anai kâo čang tơlơi arăng ĕp lĕ. Tơlơi Yuan ngă. Abih bang ƀơi lŏn ala anai. Lăng lĕ kơ tơlơi anŭn Yuan anŭn ngă kơ Campuchia. Anai Campuchia či pơmĭn dih dih. Anai, ta tui ta ĕp ta ƀuh anŭn. Tơlơi khăm Hun Sen ñu nĕ čô hil. Ƀu lui ôh, anai tui ta ƀuh ƀu lui lah. Ƀuh hil yơh. Ană plơi pla ñu, anŭn tơgŭ đĭ ƀuh lăng. Ñu ur đĭ. Kơ tơlơi Yuan ngă. Yua kơ Hun Sen anai lĕ ñu ƀuh lĕ. Yuan dŏ tơm ta anŭn, ană Jrai ƀe ta pơ dih lĕ, ñu tơjuă lĕ ta. Hun Sen lĕ ñu pơmĭn lĕ, ñu đa kơ ñu mơ̆ tơhan mơ̆ kŏ, lŏn ala ñu pô wai, ñu pô wai lăng lĕ ñu ƀu thâo. Ñu thâo yơh Yuan či čem. Kâo ƀuh, kâo ƀuh anŭn. Anŭn yơh. Yua anŭn met wa ih ƀuh laih kơ abih bang kơ tơlơi hơdră, kơnuk kơna Yuan anai ñu pô anŭn lĕ. Jing ñu pơrai kơ ñu pô. Pơrai kơ ñu pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh pơrai kơ ñu. Anŭn Jrai ta lĕ ƀu hmâo kơtal tĭk mă pô mơneng. Tĭk mă pô mơneng. Anŭn anai abih bang tơlơi hơdip ƀing Yuan anai lĕ. Ñu ƀu bĭt nanao lăng tah. Ñu čŏt lăm tih ƀiă čŏt tih. Ñu ngă ană Jrai pê ta ñu tui. Ñu čăm piêng. Ñu mă krư̆. Gŭ lŏn ala. Mă kyâo pơtâo. Sĭ ană ƀuôn sang ta tui hlơi ñu kiăng ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu ngă tơlơi anŭn. Ñu ngă čar ană ƀôn sang ta lĕ, yua ta ka hmâo amĭ ama. Amĭ ama. Ka hmâo ayŏng adơi, čư̆ kơ djă kŏ. Bơ ñu ngă čar Kur anai ñu tui ta ƀuh anŭn čar Kur ƀu lui kơ ñu ôh. Ƀu lui. Tui đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh, ñu hăng Kur ayŏng adơi ñu lĕ. Ayŏng adơi. Anh em ruột thịt. Ayŏng adơi tam sa lĕ ñu lĕ, ñu pơmĭn lĕ Hun Sen dŏ mơ̆ Yuan. Ñu hmâo anăk anang ñu lĕ. Yơh, yơh. Samơ̆ ră anai Hun Sen hă anai ñu yua hiư̆m. Hun Sen ƀuh yơh, triă ñu. Hun Sen, thâo Hun Sen lĕ. Ñu lĕ, thŭn 2020, 2021, 2022 anai lĕ. Truh 2023, tlâo thŭn lĕ. Hun Sen quay 180 độ ñu lĕ. Anŭn ñu ƀu ñu thâo mơ̆n Hun Sen quay 180 độ yua hơget. Hun Sen lăng ñu lĕ arăng yap. Hra ñu abih yăm sĭn. Yơh, yơh. Pơkruă ñu abih yăm sam laih. Yua anŭn hlơi lĕ Hun Sen ñu băng. Hun Sen ñu băng Trung Quốc. Yơh. Hơnai Trung Quốc hơnai đầu tư, trăm gơnam kâo ŏk hơnai lĕ ƀu djơ̆, tơlơi công ty anet công ty prŏng. Kơ tơlơi čar Kur hơnai lan tràn tăm. Yơh, yơh. Trong yơh. Laih ling kơhan, laih dơ̆ng dêh dâo, laih lŏ djăp mơnơ̆ng mơnuă ñu yua thành phố Hơt Vin. Hơt Vin anŭn lĕ, hiam mơ̆, laih pŏk sân kôn lu anih. Công ty anet, công ty prŏng mơnuih čar Kur hơnai lĕ. Kơ mơnuih mă bruă kơ Trung Quốc sel đôč. Yơh, yơh. Hơnai Trung Quốc ñu lăng tơ hơdip hăng tơlơi Hun Sen hơnai hơdip hăng ƀing mơnuih Việt Nam tŭ yua. Kơnơ̆ng hă ñu pô đôč. Anŭn hă ñu pô ƀai ñu ƀuh. Hă ñu pô lĕ mă mơ̆ng thŭn 2013. 2013 ih ƀuh laih. Ñu hợp tác Việt Nam. Ñu yua Việt Cam ñu yua. Việt Cam hiư̆m, Việt Cam anai hơnai hiư̆m pă. Việt Nam ñu hmâo mơneč. Yơh, yơh. Ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn ñu hợp tác tam lĕ ñu kiăng pla kơsu ñu lĕ. Pla kơsu. Ñu tuh ană ƀôn sang hiư̆m pă. Mă abih kyâo. Mă kyâo lĕ. Pơ pla kơsu hiư̆m mă kyâo, mă kyâo lĕ, mă ka ƀu lĕ mă kyâo, mă meh dơ̆ng. Pơtâo, pơtâo dơ̆ng meh. Mă pơtâo dơ̆ng, prai dleh. Pơtâo anai ñu lĕ sĭ Trung Quốc. Kyâo ñu sĭ Trung Quốc, meh ñu sĭ, abih bang sĭ čar đôč. Tơ lŏn tơ lŏn tač. Hiư̆m pă ñu tuh ană plơi ñu. Ñu yua công nhân. Yơh, ană công nhân. Kiăng công nhân hiư̆m pă ngă dŏ sang pơ anŭn hlâo tơm tŭ tơm wăn hlâo. Yơh, yơh. Laih dơ̆ng pla kơsu ƀơi anŭn hơnai ană mơnuih ƀôn sang ƀing mơnuih Yuan hơnai dŏ Trung Quốc hơnai ƀing mơnuih Yuan hơnai dŏ pơ anih Campuchia hơnai lan tràn ta. Lan tràn. Anŭn Hun Sen ñu ƀuh yơh. Truh 2017. 2018, tui kơ ta truh pơ anai hŏ, 2018 kơ truh pơ anai. Hun Sen ra lệnh dơ̆ng, Hun Sen ƀuh, sem čiêm ană ƀôn sang ñu ur krao lu dêh. Brơi mă hră hlơi hmâo thẻ xanh kah tui dŏ anih lŏn čar Campuchia. Mơ̆ng anŭn ñu trục xuất lĕ 5.000 hộ. 5.000 hộ trục xuất lĕ anih mơnuih Việt Nam, pia lĕ lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu ta ƀuh tơ, ih ƀuh anai tơlơi hiư̆m pă, ih ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang. Tơlơi kâo ƀuh anai Hun Sen ngă anai, ñu yua yơh, yua kơ anŭn Jrai ta lu lĕ ƀut lĕ hĭ. Ơ lah. Arăng lĕ brơi kơ hung nuk lơ lĕ ƀut Yuan hŏ. Lĕ anŭn khua Čam lĕ ƀut Yuan hŏ, lĕ lu mơ̆. Ƀut Yuan hŏ. Anai Hun Sen ñu ƀuh yơh. Anai Hun Sen ñu ƀuh ñu, anai ƀuh kơ dŭng mơ̆ Yuan anai čơplư yơh anŭn khua Čam ih. Anai tơlơi ñu čang plư anŭn Hun Sen anai lĕ. Ñu brơi dŭng mơ̆ Yuan anai lĕ. Čang mă lŏn ala anai. Anŭn yơh. Lĕ ƀut yơh anŭn khua Čam anŭn. Anai ñu ƀu brơi ñu, ñu lĕ anŭn hợp tác anŭn mă, anŭn pla kơsu, pla dih anŭn ñu lĕ hŏ. Ñu mă kyâo, mă meh, mă pơtâo. Lĕ anŭn tuh anŭn ƀôn sang yơh hŏ. Hun Sen ƀuh yơh, brơi brơi yơh. Yua kơ anŭn nuk ta lĕ, hmâo lĕ, nuk Čam hmâo lĕ. Ñu tơ ñu djă kŏ, ñu thâo yơh, ñu ƀuh yơh. Anŭn yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anai Čam tlưh kơ lŏn ala. Anai lĕ tơlơi plư mơnê. Lĕ anŭn dơ̆ng ană ƀôn sang ta, yua ƀing hung nuk, yua ƀing Luet ta mơ̆ đưm hlâo. Anai tơlơi lĕ tơlơi ƀut ñu. Ñu lĕ mơ̆ng Yuan sô sel. Anai yơh ñu ƀuh anai. Ñu ƀu brơi ñu sơmkah đôč yơh. Anŭn yơh. Anai ñu hmâo lĕ ta anŭn cộng sản anai. Ñu pơmĭn. Ƀu lĕ ôh či. Ƀu lĕ ôh. Ƀing phă prai anai. Ƀing kơtư̆ juă anai. Ñu ƀuh ta lĕ, ană kơtư̆ juă anŭn. Ƀôn sang ta đuaĭ hrăm jiăng plơi pla ñu. Yơh, yơh. Lĕ ƀôn truh pơ Thái Lan anai. Anai jing thŭn ƀai hrơi pă anŭn. Ñu kơnang jiăng kơnang tơmŏ, arăng ƀuh abih yơh, dră ñu ngă. Arăng ƀuh abih yơh. Anai yơh Hun Sen ngă tơlơi anai kơ ƀuh, rơđah yơh yơh. Ƀuh rơđah yơh yơh. Ñu mơkiăng ană plơi pla, ñu mơkiăng lŏn ala, ñu mơpuh tơhan, ñu mơkiăng. Laih anŭn ñu đĭ rai dih pơr, ñu mĭn lĕ. Hun Sen dŏ mơ̆ Yuan ta anŭn. Ñu mơkiăng djru yơh ta, ñu đĭ anai, anai ngă ngă anŭn yơh ñu mĭn. Tơ ñu mĭn lah. Thâo Hun Sen pơnah tơ thêm 54.000. Tơ ih lăng dih pơr ƀơi tlôn, mă ƀai không nghe lại ƀơi tlôn ih ƀuh yơh. Tơlơi lĕ hĭ abih. 54.000 anŭn. Yua anŭn hă anai lĕ ñu kiăng čơhil Hun Sen ƀu găl lĕ. Ƀu găl lĕ. Yua ñu soh tơlơi phiăn. Soh tơlơi phiăn. Biên giới lĕ arăng iâu biên giới hmâo kŭt mŏk. Yơh, yơh. Abih bang bruă dêh par hlơi nao rơgao ƀu thâo krăn ayŏng thâo krăn adơi ôh. Nao rơgao anŭn pơnai. Yua anŭn hă anai ta hmâo bruă rŭng prŏng mơ̆n, kơ mơni pơanăp ta krăp lăng ayŏng adơi ah, anai kâo pap ñe. Jrai New Free anai mơdah krăp rit mông brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi rŭng pơanăp anai. Lŏn ala Yuan kơnuk kơna cộng sản pă ñu kiăng nao. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi yăl dlê dŏ ayŏng adơi kơ anai, ka ƀu tŭ mơnum ƀôdah ka ƀu djăp ôh. Rơkâo ƀing ih bình luận, laih dơ̆ng ƀing ih kah pha lu mơnuih thâo dơ̆ng. Jrai New Free anai. Yua hrơi tơm brơi blan dih lĕ mơi hiăp kơ Dega News. Anai lĕ mơi pơčeh kơ Dega News lĕ mơi mŭt kơ Jrai New Free anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo hluh dơ̆ng, hăng ƀuh pơñen, thâo pơklă kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông, mơi hmâo brơi. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing.